en esta nueit. Ponemos una mica tamién enta zaga. Queremos que tos acerquez, que nos fa falta o vuestro calor aquí de debant. No ye que pues faiga muito fredo, pero bueno, muy bien. Imos ta zaga porque en Nogará hemos estau pioners en muitas cosas, y una de las cosas en las que hemos estau pioners ye en internet. A primera pachina web que se fació en aragonés en la historia d'o mundo mundial estió la de Nogará, que la faciemos allá por l'anyo 93. O sea que ixo ye nada, fa poco, no? Sí. COVID plegaba de morir, bueno, esas cosas que pasan. Pero dimpués internet ha feito que l'aragonés tamién revife, porque l'aragonés facilita que una luenga chicorrona como la nuestra tenga espacios an comunicar-se. Y por ixo bi ha prochectos, muitismos prochectos en internet que a lo largo d'istos anyos han feito servicio a la nuestra lengua. Por exemplo, Tierra de Barrenaus. Tierra de Barrenaus, que yera un blog, ye un blog de l'anyo 93, o suyo de aquí. Que charra d'actualidat, de politica, de cosetas d'Aragón, y antimás principió como blog, pero dimpués ha iu cambiando, tamién ha feito programa de radio. Instagram, YouTube. Pasó t'o papel, pasó t'o papel tamién. Que tiene un libro chicorrón replegando todos os articlos d'o blog, no? Y amás, amás, tamién escribe cuentos y muitas más cosas que fa Carlos, que lo tenemos aquí. Por ixo, porque l'aragonés necesita espacios a vivir y espacios a fer-se gran, lo poco gran que ye, que somos poca chent la que charramos aragonés, pero tenemos espacios pa fer-lo servir. Y por ixo, istos grupos, istas collas que son cantando con nusatros hue, fan que a nuestra luenga se faiga más gran. Ixo ye.